Halo sahabat YouTube, kita mikat lagi ya. Kali ini kita masih pakai pulut Lydian. Sekarang kita pasang dulu pulut. Oke sobat, pulut sudah kita pasang, sekarang kita pasang tikapnya. Oke, pulut dan pikat sudah kita pasang semua ya. Pastikan terus, semoga dapat ya.
satu. Inilah enaknya pakai pulut Lydian ya, hemat pulut, dan pulutnya tidak seberapa melekat nih. Mantap. Oke, sahabat YouTube, sekian dulu mikat kita. Ini hasil dapatan kita hari ini ya. Lumayan. Dengan pakai pulut Lydian, manjur. Oke. Oke, sekian dulu mikat kita. Saksikan terus channel kita. Jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya ya.